Igenda ry'abigisha bigisha mu bisata bitandukanye vya Kaminuza y'u Burundi, nk'uko biherutse kumenyeshwa n'umuyobozi wa Kaminuza y'u Burundi, yarandika umushikiranganje amwereka amakenga afise ko abarimu batari bake bariko baja kurondera ubuzi mu mahanga. Ntimufise umwitwarariko ko hamwe incabwenge igihugu categuye kigashiramwo n'umutahe bakaba bariko baja kurondera kwigisha mu yandi makaminuza mu bindi bihugu, ko yambona kazoza izohava igorana mu bijanye n'ubushakashatsi hamwe no gutegura abanyeshuri bafise ubumenyi bukwiye? Mu mugambwe CNDD-FDD umwitwarariko mufise n'uwuhe? Si ikibazo tubajijwe uyu munsi, cyatanguye kubazwa kera. Si njyana uko kumbure hari abo muri kaminuza bagiye, hariho n'abaganga bagiye. Muga murazi yuko twebwe mu nama ya komite nkuru twavuze tuti ko Abarundi basigaye babemera bakabatwara no hanze gukorayo, ni ukuvuga yuko twebwe dufise abantu hapanze. Icokorwa rero koba kwigisha benshi kugira hazoboneka abagenda n'abasigara. Niko cyanditse, niko gitunganije. Ega si saba kaminuza gusa, saba bari n'abaganga baragiye. Tuvuga tuti twigishe benshi. Hariho rero, urumva uvuze ngo wigishe benshi, hari ibitegurwa. N'aba rero bari mu rutonde rumwe. Murazi ko no mu minsi iheze bari baragiye benshi, bari mu Rwanda baragenda, mu nyuma baragaruka. N'ubu ndazi bizoshika bagaruke. Ega ikibazo kije ca tukiga ingene tuzogitorera umuti. Mugabo uwo muti uzogitorera sinaje kuvugira ngaha, kuko bica mu nzego zibijejwe, bakicara kavuga bati iki ni kibazo tugitorera umuti gute. Je ndakunda kuvuga nti iyo hari ingorane nk'abakuru twebwe ntitwidoga. Nabivuze ntica twibira kurya umuntu ariko aroga akibira, mugabo ukiburukana amafi mu maboko. Kandi ikibazo gashobora gutorerwa umuti ku mwaka umwe, mugabo mu myaka 2 3 kwabaje gutorera umuti. Bashikirije ibidandazwa bimwe bimwe byaduze igiciro, ariko rero hariho n'ibibuze nk'ikinyobwa ca Brarudi. No ngahe Makamba twarabonye ko atakihari. Mbega umugambwe CNDD-FDD hari umukenyuro wowe ufise mu gutorera inyishu ivyo bibazo? Ati ibinyobwa birabuze, twarabibajije, bariko baravyiga. Twarabajije igituma, barabitubwiye. Twibaza yuko tuzoshiramwo intererano na twebwe biboneke bikwiye. Kandi turashima ko abene igihugu basaba ibinyobwa. Kuba ibinyobwa ntubisaba utagira amahera, aka n'akantu keza cyane. Iyo abantu basabye urwagwa, inzoga za Brarudi, bagashimika, nuko baba bafise amahera yo kuzigura. Ibi navyo biraduhumuriza kubera abene igihugu baba bafise amahera.